Чарівна кисть або чарівний пензель. The Magic Paintbrush. The Magic Paintbrush. A beautiful book written by Julia Donaldson. Написано Julia Donaldson. Прекрасна книжка. A beautiful book. Газета Observer написала за ту книжку. І тут бачимо, дівчинка Шен має патичок в руці і рисує човен, літаючу рибку, якусь курку, вовка чи щось, має миску і стоїть і сидить на камені. І пташок надглядає. Трошки тяжко з тою книжкою. Go, іде, and catch, і лови, some shrimps, Shen. Some shrimps. Креветки. Іде і лови креветки, Shen. Go and catch some fish. Іде і лови риби. Go and gather oysters. Іде і збирай устриці. Устриці. To fill the empty dish, щоб наповнити порожню тарілку, миску. Shen sits on the seashore. А Shen сидить собі на берег морський, на край берега морського. A stick is in her hand. Патичок є її в руці. She sits there drawing pictures. Сидить там і рисує малюнки. Pictures in the sand. Малюнки в піску. She draws a flower. Рисує квітку. A flying fish. Літаючу рибку. She draws a boat at sea. Рисує човен, що є на морю. A hen. Курку. A hare. Зайця. A dancing dog. Танцюючого пса. Пес, що танцює. A weeping willow і плакучу вербу. Tree. So, go and catch some shrimps, Shen. Go and catch some fish. Go and gather oysters to fill the empty dish. Shen sits on the seashore. A stick is in her hand. She sits there drawing pictures. Pictures in the sand. She draws a flower, a flying fish. She draws a boat at sea. A hare, a hen, a hare, a dancing dog, a weeping willow tree. Тут бачимо, якийсь чоловік має пензель або кисть в руці і сидить на камені, і пташок то бачить. І тут маємо The waves roll in, хвилі кочаться на берег, and wash away, і змивають the pictures in the sand, ті малюнки, що вона нарисувала в піску. But, але, on a rock, на камені, there sits a man, сидить мужчина. A brush is in his hand, і пензлик. Кисть є в його долоні. He looks around. Він дивиться навколо себе. He calls to Shen. І кличе до Shen. Come here. Ходи сюди. He whispers, шепче. Hush, тихенько.
We don't want, ми не хочемо, all the world, цілий світ, to know, щоб знав, about this magic brush, за ту чарівну кисть. He slips the brush, і суває той кисть, той пензлик, into her hand, в її руку, and tells her to be sure, і каже, будь певна, never, ніколи, to paint, щоб малювати, for wealthy folk, для багатих, but, тільки, only, for, для, the poor, тільки малюй для бідних. The waves roll in and wash away the pictures in the sand, but on a rock there sits a man. A brush is in his hand. He looks around, he calls to Shen. Come here, he whispers, hush. We don't want all the world to know about this magic brush. He slips the brush into her hand and tells her to be sure, never to paint for wealthy folk, but only for the poor. Did you catch some shrimps, Shen? Did you, чи ти catch, зловила, пару, some, shrimps, креветки, Shen? Питає її мама. Did you catch some fish? Чи ти зловила риби? Did you gather oysters? Чи ти позбирала устриці? To fill the empty dish, щоб ту порожню миску наповнити? No shrimps, no fish, no oysters. Ані креветки, ані устриці, ані риби. Shen laughs, вона сміється, and runs inside, і біжить в хату, and paints a pot, малює горщок, then stands, і тоді стоїть, and waits, і чекає, until the paint, аж поки фарба has dried, не висохла. І тут бачимо, як вона намалювала, і чекає, щоб фарба висохла. Did you catch some shrimps, Shen? Did you catch some fish? Did you gather oysters to fill the empty dish? No shrimps, no fish, no oysters. Shen laughs and runs inside. She paints a pot, then stands and waits until the paint has dried. Що ви думаєте, що тут сталося? Горщок повний, і гарний горщок, повно риб, креветків і устриців. І всі задоволені, і сусіди навіть заглядають. The paint dries on the paper. Фарба, paint, dries, висихає on the paper, на папері. The painting of the pot, і малюнок того горшка, is not a painting anymore. І не є малюнок, він перемінився. But real, але дійсний, and steaming hot, і горячий. The pot is full of shrimps, Shen. Горщок є повно креветків, Shen. The pot is full of fish. Горщок є повний риб. The pot is full of oysters. Є повний устриців. To fill the empty dish. І наповняє порожню миску. The village people, люди з села, hear the news, чують новину. Into the house they crush. І до хати вони втискаються. The young and the old, і молоді, і старі, all want to see, всі хочуть бачити.
Shen. And her magic brush, її чарівну кисть. The paint dries on the paper. The painting of the pot is not a painting anymore, but real and steaming hot. The pot is full of shrimps. The pot is full of fish. The pot is full of oysters to fill the empty dish. The village people hear the news. Into the house they crush. The young and old all want to see Shen and her magic brush. Тут бачимо, яка ж чергає до неї до хати. She paints a melon for a boy. Вона намалює диню для хлопця. A ladder for a man, драбину для мужчини. A basket і кошик for a woman, для жінки. And for a girl, і для дівчини, a fan. Ручний вентилятор. And soon, в короткім часі, the news, новини, spreads, поширається far and wide, далеко і широко, and people stand in queues, і люди стоять в черзі. For blankets, за ковдрики, boats, човні, and buffaloes, буйволи, and hats, і шапки, and coats, і плащі, and shoes. She paints a melon for a boy, a ladder for a man, a basket for a woman, and for a girl a fan. And soon the news spreads far and wide, and people stand in queues for blankets, boats, and buffaloes, for hats and coats and shoes. І так далеко через озера, річки до палацу, чоло могутнього імператора. The news spreads over fields of rice, і новини поширяються через поля рису, and over desert sands, і навіть через пустині з піску, until at last, аж в кінці, inside Shen's house, в її хаті, powerful emperor stands. Дуже сильний імператор стоїть. I order you, я тобі наказую, to paint a tree. Намалюй дерево. And make it very big. І зроби то дерево дуже велике. Instead of leaves, і замість лища. Paint. Golden coins, і намалюй золоті монети, 100 on each twig, на кожній гілці. Shen shakes her head. Shen киває головою доправа до ліва. Your Majesty, ваша величність, I promised, я обіцяла, to be sure, бути вірною, never, ніколи, to paint, щоб малювати, for wealthy folk, для багатих людей, but only, але тільки, for the poor. The emperor scowls. Імператор хмуриться and stamps his foot. Стикнув ногою. He bellows to his men. І гнобить до своїх мужчин. Seize, лапайте the magic paintbrush. Чарівну кисть. And seize, і злапайте the girl, ту дівчину. Called Shen, що називають Shen. The news spreads over fields of rice,
and over desert sands, until at last inside Shen's house the powerful emperor stands. I order you to paint a tree and make it very big. Instead of leaves, paint golden coins, 100 on each twig. Shen shakes her head. Your Majesty, I promised, to be sure, never to paint for wealthy folk, but only for the poor. The emperor scowls and stamps his foot. He bellows to his men, sees the magic paintbrush, and sees the girl called Shen. Бачимо, тут у нас сидять в'язниці на зимній кам'яній підлозі. Now Shen sits in a prison. Now тепер Shen sits in a prison. Сидять в'язниці. Upon a cold stone floor. На холодній кам'яній підлозі. She waits. Вона чекає. There, там. Till the emperor, аж поки імператор, opens the prison door, отворить двері до в'язничі. He holds the magic paintbrush, і він тримає чарівний кисть. He orders, і наказує, paint that tree, малюй то дерево. Paint me, помалюй для мене, my tree, моє дерево. Of golden coins, золотих монет. And then, і тоді, you, ти, shall go free. Підеш на волю. Shen takes the brush. Shen бере кисть, and bowing low, і кланяється низько, says, каже, gracious majesty, милостивий величність. Come, прийдіть, back here, тут, in the morning, врано, and you, і ви, shall have, будете мати, your tree. Now Shen sits in a prison upon a cold stone floor. She waits there till the emperor opens the prison door. He holds the magic paintbrush. He orders, paint that tree. Paint me my tree of golden coins, and then you shall go free. Shen takes the paint, the brush, and bowing low, says, gracious majesty, come back here in the morning, and you shall have your tree. І бачимо, вона вже на коні їде, і ключ покинула. That night, тої вечора, the emperor lies in his bed. Emperor лежить в своєму ліжку and dreams about his tree. І мріє за своє дерево. When Shen is busy painting. While Shen is busy painting. В той час Shen дуже занадто малює. A horse, коня. And then a key, і тоді ключа. The key turns in the prison door. І ключ обертає двері в'язниці. And Shen stands free. І Shen стоїть вільна. Outside. She climbs onto the horse's back. І вилазить на плечі коня. And swiftly і швиденько starts to ride. Починає їхати. That night the emperor lies in bed and dreams about his tree, while Shen is busy painting a horse and then a key. The key turns in the prison door, and Shen stands free outside. She climbs onto the horse's back and swiftly starts to ride.
бачимо імператор на коні, і то його віжка. Where are my coins? Де є моя монета? The emperor shouts, кричить імператор. Where is my golden tree? Де ж мій золоте дерево? Where is the magic brush? І де є чарівна кисть? He cries, кричить. Who let the girl go free? І хто випустив ту дівчину на волю? He climbs onto his fastest horse. І виліз onto на свій his fastest, найскорший кінь, and rides with all his men. І їде з всіма своїми кіньми, мужчинами, over the fields, через поля, and desert sands, і пустині, піски в пустині. They gallop, галопом, after Shen, за Shen. Where are my coins? The emperor shouts. Where is my golden tree? Where is the magic brush? He cries. Who let the girl go free? He climbs onto his fastest horse and rides with all his men. Over the fields and desert sands they gallop after Shen. It's Shen, it's Shen. To Shen. She's back again. Вона вернулася. The neighbors gather round. Сусіди окружили її. But Shen is painting silently. Але Shen малює в тишині. Whilst distance, вдалечі, hoofbeats sound. Копит, кінські копита чути. She paints a mighty river. Малює дуже велику ріку. A river deep. Ріку глибоку and wide і широку. The emperor and all his men, і всі її мужчини, stop on the other side, зупиняться на другій стороні ріки. The emperor scowls. Імператор хмуриться and stamps his foot і томкає ногою. He shakes his fist, кулаком махає at Shen. I'll swim, я переплину, across, через your river, через твою ріку, and so will all my men. І всі мої мужчини теж перепливуть ту ріку. It's Shen, she's back again. The neighbors gather round, but Shen is painting silently. Whilst distant hoofbeats sound, she paints a mighty river, a river deep and wide. The emperor and all his men stop on the other side. The emperor scowls and stamps his foot. He shakes his fist at Shen. I'll swim across your river, and so will all my men. But Shen is busy painting, ale ona jest zajęta maluje. A beast, żwir, with scales, luskoju, i claws i kichtami. Its scarlet, czerwoni wings, kryla, are open, otworeni, and flames i polumini curl from its jaws. Крутять się z його щелепи. My dragon needs a tail, потребує хвоста, says Shen, каже Shen. And then, і тоді, it will be real, воно буде дійсне. Yes, так, then it will be roaring, буде ревіти, and ready for a meal, і готове на їжу. Now shall I paint that tail? Чи я повинна помалювати той хвіст? She asks, вона питається. Or would you rather go, чи ви краще б хотіли від'їхати? She dips her paintbrush, і вмацає свій кисть into the pot, в горщок. And the emperor cries, і імператор криче, ні, no. He turns his horses and rides away. І повертає свої коні і від'їжджає. Away ride all his men. І від'їжджають всі його мужчини. Shen takes the magic paintbrush and starts
to paint again. І починає знову малювати. But Shen is busy painting, a beast with scales and claws. Its scarlet wings are open, and flames curl from its jaws. My dragon needs a tail, says Shen, and then it will be real. Yes, then it will be roaring and ready for a meal. Now Shen is painting. Shall I paint that tail, she asks, or would you rather go? She dips her brush into the pot. The emperor cries no. He turns his horses and rides away. Away ride all his men. Shen takes the magic paintbrush and starts to paint again. She paints a mound of golden rice. Вона paints, малює, a mound, круган золотого рису, and cakes і тортики, like little moons, округленькі, як маленькі мішечі, and drums і бубні, and flutes, флейти, till all the street, аж ціла вулиці, ring out, дзвонять, with merry tunes, веселі мелодії. The sun goes down, сонце заходить, the moon comes out, і місяць виходить, and shines as bright as day, і світить так ясно, як день, while Shen and all the villagers dance the night away. І Shen і всі селянини танцюють цілу ніч. She paints a mound of golden rice and cakes like little moons and drums and flutes till all the streets ring out with merry tunes. The sun goes down, the moon comes out and shines as bright as day, while Shen and all the villagers dance the night away. Дякую.